ça peut vraiment, vraiment, vraiment plus durer. Comment en seulement 23 ans d'existence on peut accumuler autant dans le panier des choses que l'on veut voir disparaître à tout prix? Comment on en arrive à s'enfermer pendant des jours pour ne pas avoir à l'assumer? Comment est-ce que mon cerveau lui-même est capable de se jouer de moi au point de me laisser croire que ça ne compte pas? À partir de quand j'ai réussi à me convaincre moi-même qu'il était absolument normal de ressentir de pareilles émotions? Comment j'arrive à m'assumer devant des dizaines de milliers de personnes à travers un écran et pas seule devant mon miroir? Comment j'arrive à produire l'illusion que cette carapace me convient parfaitement alors que je rêve de la faire disparaître chaque seconde de ma vie? T'es trop grande, t'es trop typée, t'es souvent trop pulpeuse, un peu trop maquillée, beaucoup trop apprêtée, souvent trop intelligente et parfois même trop sérieuse. Mais comment arriver à dissocier les défauts des qualités? Quelle est l'échelle de calcul qui permet de porter des jugements sensés? Qu'il s'agisse du costume et du visage que tu partages au monde qui t'entoure, ou de la complexité qui t'anime de l'intérieur, rien n'est jamais suffisamment bien pour me satisfaire. Mais ça ne peut vraiment, vraiment, vraiment plus durer. Et parce que peut-être que tout s'arrêtera demain, il est temps de se poser les questions qui nous effraient. Je décide aujourd'hui d'arrêter d'écouter ce démon qui est tranquillement accoudé à mon épaule et qui me chuchote beaucoup trop souvent que c'est normal. Il est grand temps de me réveiller de ce rêve un peu trouble où je crois choisir alors que finalement je ne fais que subir. Le réveil sonne enfin, et la vraie moi est prête à renaître. Celle qui est fière d'avoir survécu à des drames qui ne cicatriseront certainement jamais. Celle qui est prête à dévorer chaque centimètre de bonheur que la vie peut lui offrir. Celle qui n'a pas peur d'assumer, de créer ses différences. Celle qui est capable de défoncer toutes les portes. Celle qui veut donner sans compter. Et celle qui, plus que n'importe quoi d'autre sur Terre, veut aimer. Je veux aimer le monde qui m'entoure, tout ce que je vois en gardant les yeux vraiment ouverts, tout ce que j'entends même dans le plus grand silence. Je veux aimer ces journées sombres où le brouillard et la pluie s'accaparent tout l'espace. Et je veux aussi aimer ces journées ensoleillées où tout est figé. Je veux aimer ceux qui me permettent de continuer à avancer comme un funambule. Ces proches qui constituent mon socle le plus solide. Je veux aimer et dévorer chacun de leurs sourires. Je veux même pouvoir apprécier leurs larmes qui font d'eux des êtres sensibles. Et puis, je crois que je veux m'aimer moi. Je crois que je suis prête. Enfin non, je sais que je suis prête. Je veux m'aimer moi, pour de vrai cette fois. Je vais aimer mon nez qui a changé. Je vais aimer mes dents et mon sourire un peu différent. Je vais aimer cet écart entre mes dents et le fait que mon sourire soit hyper singulier mais finalement il fasse de moi celle que je suis aujourd'hui. Je vais même aimer mes genoux qui ont un bourrelet hyper disgracieux. Je vais aimer ces cuisses qui se touchent et que j'ai toujours trouvé trop épaisses. Je vais aimer mes points blancs sur la peau qui font de moi une vraie poule. Je vais aimer mon duvet sur le visage qui m'a complexé tant d'années. Je vais aimer même mes pieds, mes hanches larges, les taches que j'ai sur les lèvres à cause de mes boutons de fièvre. Je vais aimer mes cheveux de bébé qui font que mon front ne se voit quasiment pas. Je vais aimer mes vergetures, ces vergetures blanches qui a absolument sur 80% de l'ensemble de mes fesses et de mes hanches, mais qui représentent tout ce que j'ai vécu et ce par quoi je suis passée. Bref, la liste est longue, mais tout ça fait partie de moi.